Ajde uzmajte! Samo malo! Ajde uzmajte vi! Čekaj! Daj, nismo mi čekali malo prije vuki. Ajde uzmajte vi! Daj! Ček! Ja ne znam gori šta je nauči. Aj su gori, ti pribroj! Aj pribroj, brate! Ajde pribroji! Neka imamo pusti! Ovo igra živata sada! Buba, otići dole. Otići dole. Otići vam dole, vidi malo sam. Meni je, da strani ne vuče jedan. Ja. Gužva, znaš. Vrata, još! Ajde vrati! Dobar, vrata! Sve ulica, vrati malo! Vrati malo! Dobar sada. Jeste spremni? Bište. Šta mi je star, ja sam? Ovo je za nas. Tako čovječe, sve zakoči čovječe. Modno se sve. Zakoči peto čovječe, gotovo. A su ovi krenuli da odbudu. On samo stisnu zube i tako pa se. Odmah se konac vrati. Malo ti žali dobro. Ja nisam Crko nam trener, morao se... Jaki naši bolan. Ajmo! Neće, leđe ga bole. Ajmo podašati! Malo pot piću, hajde svi! Ajde naput sa snage, sad ga nema. Kad su pobjedili? Sad kada. Ja poleću čane! 4 lećane, vole ga ruku! Ciko je najbolji bio. Bogat je. Lijepte. On ima iskustvo. Tezo na kupre, znaš. Uskoro će uslijediti revijalna utakmica između Magna sela i udruge Hrvatskih dragovoljaca Imotski Sokolovi, 3. bojna 4. gardijske brigade. Dakle, revijalna utakmica Magna sela, udruga Hrvatskih dragovoljaca Imotski Sokolovi.